Morning everyone. Ini vlog engka, ini first time vlog. Engka ini vlog engka video klanya bagai pajak director nogo. Engka borok paibe ko nasingi dong borok. Borok paibe ke klanya nanya di yang ke director kok sajong yang director kok sajong phaya ko masabano tini first time vlog inke tai norok jodi no subscribe khaijaya tongkhe ani je o vlog nungnai rok jadi subscribe khaijaya rok tongkhe subscribe khlaina di tai bell icon click khaidi tangai male bunchi segang ang jodi video post khagengke nungna bagai inke tai like khaler di tai comment khaidi vlog tinin vlog ke video khlanya bagai phaija angke borok short video khlayo ke video angke to norok nuglak description link rirwana kok borok short video TPR nya ajago nungnai ani je dialog ani je acting rok nungnai jodi nanya musungke rong thangai naimon nai jong norok borok pheka nungno te phunogana sap tong tri so khulum ka jotono no tini naithok vlog ang nugjak phakian bung Salman Halam so tini sini first shooting tongo engkai sung tabi simlai tongo sung forest mane no thanglai tongo engkai body khulon sung tini khlaina hini wan subjak engkai tai adi khulon location rok tongo sing tini engkai abani bagai sung himlajak sing hango location rok so ekdom view naithok no phunungnai nor nukhake ekdom interesting tai jaga kaham nungjangnai engkai vlog mo first time vlog da first time vlog mo ang nugjak first time mo onek kapal kaham na engkai tapi kobro thang ngar sini chikathai bo belanyo excited dida engke orek ro bo tini first time engke ba edba engke yang sini ukul tongo agi ni kesam shooting khlanyai first time ba apro khlanyai yang nahala kisisa Engke yang bos kanggo tongo sini borok engkai sini monojit jabarmat naithok vlog to bon khlugo channel bottom snam sade ani channel engke to mono an channel no engke agini je vlog toma abo engke suspend nungi thaka engke tau mo vlog tal khayoga naithok vlog engke norong aji ang je video upload khaimani norok kam nong no thongnai tabo engke sini by koris mando sobaijak tabo jaga rol nanai oja kisa rol nai ne on jaga o thanai adi reading jak tabo roll chini roll ani roll pakha tabo ke te kaisa koyekjona srairok tong srairong roll tongo ga srairong roll nana bagi tabo te kaisa location thangni tongo min bagi asungno khana te oisino phinai hambai।